Tunggu dulu, tunggu dulu peserta, tunggu dulu. Masih ada lagi yang kudu aye panggil dan aye kenalin. Yang nantinya bakalan ngasih hadiah dan hukuman kalau lulu pade selesai ngelucu. Ini dia, gerombolan Sigrat. Boleh tepuk tangannya lagi dong. Waduh, senang sekali saya Ferry Maryadi dan juga kembaran saya. Ha. Saya Daus Separo. Ah, Daus Separo. Ha. Kita ketemu di Awas Kalau Nggak Lucu. Wah, beri lo. Oke, Us. Ya. Awas Kalau Nggak Lucu ini pasti orang-orang nanya nih. Ah, ini kenapa? acara apa sih? Ini pokoknya acara yang lucu-lucu banget. Lucu-lucu banget. Nah, namanya juga kalau nggak lucu, awas gue beri lo. Waduh, Ya, ada jadi- berapa babak nih kita permainkan? Kita ada 3 babak. 3 babak. 3 babak. Babak pertama. Ada lucu-lucu gitu deh. Lucu-lucu gitu. Eh, Babak Fer. kedua apa? Bibir lu bagusnya tuh ntar pas imsak begitu. Imsak ya? Udah Ya, kali sama ngebatalin tuh enak Iya. tuh kayak gitu tuh. Babak yang kedua apa? Iya. Babak yang kedua adalah babak yang lagu lucu lagu. Lucu, lagu lucu. Lu gimana sih ngomongnya? Lu setan. Lu. Oke. Pokoknya acara ini adalah Ya. acara baru yang dan terbaru. Nah, babak yang ketiga apa? Yang ketiga rame-rame lucu. Rame-rame lucu. Iya, Oke. Kalau lu gimana sih ngomong lucu? Rame-rame lucu. Kalau dia enak dia. Lu ngomong enak. Apaan sih disurakin mulu nggak ada apa-apa juga. Lu ngomong enak bibir lu kayak kera baju. Gak apa-apa. Tapi untuk penonton di sini juga jangan kecewa. Iya. Karena nanti akan ada babak di mana kalian juga akan saya tarik ke sini. Oh, iya. Kita kasih suruh ngelucu, kita kasih duit nanti. Langsung bayar di tempat. Bayar di tempat namanya. Lucu bayar di tempat. Lucu bayar di tempat. Gitu. Tapi kalau nggak lucu, Gua beri lo. Iya, itu. Iya. Dan kita juga di sini nanti ada kuis ya. Kuis ya, betul Ya, sekali. jadi Caranya gimana? Caranya SMS ya. SMS ketik awas kirim ke 6288. 6288. Betul Iya, sekali ya. gitu. Oke, Hah? kita juga di sini tidak cuap-cuap Sendiri berdua sendiri. aja. Heeh, dewek-dewekan. Dewek-dewekan. Kita di sini ada tamu kehormatan kita sebagai kompor atau provokator ya. Provokator. Provokator di sini ada Ini. Mbak Yeye. Iya. Tar dulu. Kayaknya nggak enak banget gue provokator. Kayaknya biang kerusuhan banget gitu gue Jadi pengennya provokator. disebut apa dong saya? Paling nggak kita disebut pemberontak. Oh, pemberontak mentang-mentang Iya, cewek Ya kagak enak. sendiri. Pemberontak nggak begitu dong. Loh, pemberontak dong. Yang bener gue bilang salah, yang salah gue bilang bener. Iya, oke. Oke. Bang, boleh pinjem Bang? Hah? Boleh pinjem Bang? Gua ngadep sini ngomongnya ya. Boleh. Weh, kalau madep ke sono jadi kenceng banget. Ada toanya banyak di situ kan. Oke, yang kedua Ya. ada Bang Opi Kumis. Sehat ya Bang, sehat ya. Ya, alhamdulillah. Buset. Yang samping gua manggut-manggut kedenger aja lagunya. Us, Pak, ya. untuk yang ketiga mending lo yang ngomong deh. Kenapa? Gua memancing emosi kalau ini. Dia mah nggak usah ngomong, sebetulnya dia nggak usah ngomong. Suruh ambil handphonenya kita ketik namanya, set, set gitu, biar dibaca. Cuma Orang lain mau ketawa. Oh. Itu bahasanya dia begitu tuh. Bahasanya dia. Begitu. Ngomong begitu, nah. Iya. Haji Bolot. Bang Haji Bolot. Iya. Bang Haji Bolot. Gua manggil nama lo, manggut dong Bang. ke kamera no. Ya. Iya, iya. Udah Bang Haji dikenalin. Bolot. Tuh. Mbak, gua sebut dong. Eh, deh. Udah. Padahal udah dari tadi saya bilang Bang Haji Bolot. Ya, Bang Haji Bolot nyender aja liat kayak kain pel dikeringin. Bang Haji Bolot. Bang Haji Bolot. Ganti aja ganti. Nama siapa? Udah. Bujuk dah. Kita berapa hari sih? 30 hari begitu. ya? Makanya ngadepin dia. Pulang hernia kita nih. Teriak mulu. Oke, udah ada 3. Ya. Wah, ini kan untuk Udah. Nah, udah lewat. Masih hai-hai aja. Ya, Bang Haji Bolot itu. Sehat ya Iya. Bang Haji Bolot ya. Udah siap begadang Bang Haji Bolot. Udah siap begadang. Bang, Bang, sehat, sehat. Iya. Nggak nanya puasa, sehat. Orang. Sehat, Oke. nggak nanya Iya. puasa. Selanjutnya. Ya. Komentator atau kompor sudah kita? Sudah. Ya. Sekarang kita ada lagi. Yang kita belum kenalin nih. Gede-gede ya? Iya, yang gede-gede itu nanti ada yang namanya siapa sih tuh yang udah kecil tuh. Itu ada yang kecil nih. Ada yang kecil, ada yang gede juga. Itu nanti tugasnya nih. Iya. Itu kalau misalnya ada yang nggak lucu, ada yang Ah. lucu, itu ntar dia tugasnya tuh. Tugasnya untuk gebukin atau menghibur. Menghibur. Menghibur siapa pesertanya? Lebih baik kita Pesertanya. tanya dulu sekarang pesertanya siapa aja Iya, ya. oke. Ini dia peserta kita pagi ini. Iya, jangan kagetin dong. Yang paling cantik dibanding peserta lainnya. Yang jago nyanyi, jago ngikutin omongan orang. Ya secara lah, dia kan gitu, Lata ya Lata. Dan belakangan ini boleh dibilang lagi naik daun. Ini kayak wat dulu ya. Ya udah, karena kebanjiran tawaran nyanyi dan main sinetron sama benerin genteng orang. Nyok kita panggil Ella Lata. Kalau yang berikut katanya sih Halo, halo, bilangnya halo. mirip slang. Halo. Tapi kayaknya lebih tepat dia dibilangin apa ya? Bukan slang kali ya, bukan kakak, tapi kuku, kukunya selang. Soalnya badannya kecil, kurus, terus dia kayak selang air deh pokoknya. Mungkin karena keberatan nahan rambutnya yang tumbuh subur gumpal. Hohoho. Kita sambut aja pakai jerit-jerit. Ah, Uca, Uca, Uca. Maaf, yang ini mas senior, saya nggak berani bilang macem-macem, takut digigit. Ah, digigit aja mak giginya. Soal bisa banget. Yang jelas babe yang atu ini nggak ada matinya. Biarpun dia selalu begaul sama orang budeg. Ini dia, bukan main. Maksud saya tapi Bang Mali. Tong tong. Tunggu dulu peserta, tunggu dulu. Masih ada lagi yang kudu aye panggil dan aye kenalin. Yang nantinya bakalan ngasih hadiah dan hukuman kalau lulu pade selesai ngelucu. Ini dia, gerombolan Sigrat. Cak. Anak puyuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gua kirain siapa Cak Eo. Si Pitung udah keriput ya. Halo Tuan Demek. Demang. Demang nih. Lu kata gua cucian demek. Begini nih demang, demang. Demang ngomongnya bukan begitu. Wes. Iya. Gua ngomong wes wes. Bahasa Inggris. Nah ini baru nih, Pitang. Pitung. Pitung. Pitung Bang kalau Haji begini. Mali. Ya. Geser, agak buset kesini lu. dikit katanya. Kesini dikit ya. Yuk tepuk tangan dulu buat tiga peserta yuk. Ya. Kenapa sih acara baru pertama udah KKN, masa orang tua sama anak jadi satu? Us, Ya wes. Hah? Mau gua gini besok-besok kalau cari bintang tamu jangan yang pada lancip dong. Apa itu Bang? Itu dia, bapak sama anak. Iya lancip, lihat lancip-lancip banget ini. Yang mana? Ini. Tapi kan Orang dia suruh kemari, orang suruh kemari, gua matiin. Jangan Tapi lu, Bang. dia Lancip berdua kan mulutnya. ada kemajuan dia berdua. Apa maju? Maju apanya? Ayo lu katain, gua matiin lu. Udah maju Bang, udah maju. Gua sih mandi mendingan maju tadi pada Udah, tahan dulu. Abang salah sendiri. Jaro pakai dia emut juga. Jaro mata.